bantu bagendete kuhiro boyo na kwene kuna nkosime kabale embusuro yawe kia hantu anyorwa ke konde sali mbra ya nyorwa anelire mwarana ndi a change kodinya sao twanjire corona asemambi yaboni gonya saa no muya ekera twanjire corona litukeria Alhamisi chitarikire 20 nisatu mutino yo gatatu omwaka bwejirubere ne 20 nisatu akware asemambi yaboniga ochaka monentwe nandokoramo nento asemambi ya aboniga totika gotobwati kyaro tikotobwatia nabo gwetirwa mange asemambi yaboni igoro jena 23 abo isato no jire chinyinge kabisa abo zeri tuko oliare soberete twakware ne asenjera ya bene ochaka monentwe nandokoramo nento yurona murobirioni go chaka boniga chinse ji 12 wikanyise sato chiabono mambia katobwata mange litukurera misi botambe doditwara lichiko twameyana mpara bya baba bunire lichiko anentwaro jebuna ekyombe kerigete tamangana yokoruta osamangana ye chinyomba chuburali yonsi communication authority wetera ziomo wetera esire jiroba nikabana batebire no seba majiri nyomba chuburalia ngaki banyara bagokora gosinga kibanyara te bakoralia mangana arenge yokurobekana litko lya Jumatatu bono jinyomba chuburalia nyinge cyara cyamo chiwebuna niko babunete lichiko gete eri arenge maminja yokoralia okorobekana kolina kwarenge lirubali ukolia tometuri tambe sana alia kujya nyombe chuburalia bakaewe kurege tindi buna nande bagochikogendera gokora buna bakorete nabono eresi yabo baraurwe igobona yuna aragenda kumurekera yutorenga amange agero agenda takoba asense yitu ya Kenya twakora ne asenjera yabene chushouta no ara sense milinde studio kwene kuna mariogine chibicha agojira asenjera yabene ago balance ya mariyogi kabisa alione kya no turamu ngote tokoba maigata to injira njino onde kurwa sense meyekero ngote ne sara kalipono asembiamono bwakiro mbingia kima asante sana ekiageranya sato anchire nditumiranire asembeo timu Ensakia reloaded no twikirega ase studio gara tukumanyia mange alitwa kwareganirie ase mambia yabona igandonsia sogoto bwate korwa eigwe nga kwareganiwe asomoyo bugwancha kigima na ende ntokwegenete na kugwancha aye buno murigereria bwomurobire yo iga chinsa cha mambia igobana kurbono iga mpaka chikoraga chinsa isato chemambia yabona niko tugochikoba na aya iga ase studio ekiageranga namaya amange tugochiko komanya Brighton natumanye bintu bikabika birito gwenerete komanya gosetumanye tutamanye ti buyanga na kibire asamagi maitu ngobana mashabiki to mwansipi andonsia semwabeta team diaspora team panakosa team following team chini ya maji tokubaligania senchira ya beno munyakero gwito Kennedy Mirieri kora chinsemo cha machingumbu bamenyi bali bamenyete isiko yense ya Kenya ndonsia soleba Somalia ebe Uganda Tanzania Australia America Sweden andonsia sole Dubai twabaliganire bene asenchira yobekerano amashabiki korwa sense ya Kenya chikaunti chonsi emerongo ene na isano na ibere na ino twabaliganire asenchira yobekerano buya kapso manje mureli ibono emboke numbole mambi yaboni amnaya sore tutamanya sore gosoboke ndubaro bombororo mete gosiaro mperango nyago tweri goboke ndumbororo buna bwa kirega bono mambi ndomete nabantu mwabugiro cyase jiro ya drachambiri ribono mokoro bonjireli ao asemambi ya aboni twakora ndi asenjera ya beno chaka mona injwe nandokoramo naindu nkiogora niri ogotuma SMS yao wetira sinambe yira siskini ya yurabu 0792192834 asenjera ya beno simetandao len asemetandao nigo bagoto wata buna Ndizi TV News Digital abwa on Facebook no to ichirekegima producer ito pole asofuwatu producer ito yawe kire chibicha cheito gabo igotwa chakiro morobria senchira yoboikirano nabo igo YouTube balimo gotobwata na arno mo gotonyora buna Ndizi TV News masubati felistas timedese kwa abo kire bya no mwana Layton na Flavia I believe na chiete skuru Eric Baraza nimedi kwa abo kire bya no mwana Steven Junior na Bible mwensi Sophie Kemi Motangi baba no mwana Joy ndometenga mwabokire mogendete kuelegania ase
emambia yabona mashabiki yetu yabo Chris Arogo kuna chinsemo cha Gusii Raganga nimetenganari tayari kulike ujumbe yabo ayora mwensi pitu abaregania senchira yobo ikira no mbusule giye nimete no ole ime okinye Dismas ayino mashabiki yetu kegima yabo David Mogaka Keystone Chari mwensi pi Dennis Matunda mwensi koro chinsemo au tuwabareganire bene ase umorobele korende abo ngati ya mashabiki yetu balitoko na gukwana bako basomorobele korende nini moko na kyanga inemora somorobele bono mambya na kyamalyo gine chibichare gabo asole yototomere ujumbe kyagara nguchitoli kuligerelia egereto chake amo 20 asabali bayiwete mibere bobe no kendu bwikirego yo mito Brighton makubana arororo make abantu mbabwate chimalaria abantu mbabwata maroire mbali twabasabero ko bwena kwa bwango bali mwasiriru ne amate yaino abange mbagendete kukorera na kwerorombya mono ase amate yo mwana oyo nyarako baga kurasokeroka ne amate endega ale chinsemo chagesima abali banyarako bagwito abanchi babere twatumira ngora yabene korwa somorobele bwensa kena mwensi bali mwasiriru na bamino twabasabere pole nene nyasabe na ino nene asesemberi ya nyamakoro talia se family ya nyara mugaka n'umungi n'abanyara bawo itwa antuma ntusamira tibino boto kibwa chakiwe ritomanyengi kerete korekeri kyombo soku kyamabera okorekana asesemberi ya nyamakoro tekwodi yagesima ebunge yakitutuma sabe county ya Nyamira mete no namangana na mayanda manene ekereya matego siri abantu babere wetera senjere botutuka nande no boiti bokorekana asesemberi tosemera tibino boto kibwa okorwa kene nginyara ke gwasioliwa na kumanyana ningi kya kugirete ingane liko korekana se county eri ya Nyamira bwo na roje mondo na ritu tukurwa sensemeye asinane bantu bajetwe ya mokwerero ngosino bole mubare ko buna mondo na naraire mete bintu Gusii bintu korekana bire binde byo sokwe binde ebyo kogosia akinde do na rende de family jirichonsi ya kuruneke boko kya makweli tukotomera ngora asimambi ya aboni ritukurera na Alhamisi etibiti kerodoro jumurai bwenze Dr. William Ruto kotarira rongo rwa Gusii ekara kwenda sensemeri ya kigatiko yura macha ari the project and sensemeri ya sironga ujoja kyubwagaji bwa housing ose affordable housing wagona chikugore bare ya mali sensemo ya kitutu masaba yo na romurai bwenze agotarira orongo rwa Gusii asitukuria lero asetaro yaye ya matukatodo asorgongo rwa Gusii one tukuria ngina basi nande county ya Kisii nene kara ujikirana moyiga boko moretanga nene somuntu bwekanya muri bamedena homecoming iyo mu wasiri bwegisemi esekeri ombaki machogu igo muri bwenze na roberti ko tara sorongo rwo Gusii karodoro jina litukurero na barese goikirania igoro ya okobekero jugutwa aba jivad muzo secretary za sensemeri ya Nairobi anekero bono yatebe kardena mbari kwenda sebunge ende bachiko ko vetting bamanya gweta go sebachikwa ko musaza asebunge korinde bono nigo korengana nomonogeri uikuru Hussein Mohamed naro tikawatana bono bonsi nigo bagochi gotiani ubene litukura lero na goja kemeremo bunaba na chief administrative secretary sekatobate bantatu kurwa sorgongo rwa Gusii wada Millicent Omanga oyo jikobase ministry ya interior yobo ine yobolendi bwaime ntobwate Kemosi Finicet Kemosi yokabeire bunge ya West Muglango oyo jikwenda sensemeri ya trade and investment amangana yobonjera amangana investment ntobwate yokabeire omokonyi bomugabana bwe county ya Kisii Joas Adhamangi oyo sensemeri ya ministry ya foreign affairs ne jinse ibintu binjisi skorende foreign affairs bunga dia bali ba chotiani buri tukoli lero bano go chakemeremo yabo bene titukura lero TBT asense DBT Thursday DBT ngrimine TBT yani throwback Thursday yani ogwe throw wichibaega kwara nyoranga mbinto kibiri bono kwa korire kare okoinyorano na kwara se kabusa igesore and kwenyorano ene bintu bono bya korekanire comparison yani bintu bya korekanire myaka ya magega
nekero koreng'ani bono igibinde kwaranga kare bono yarenge bia mono kare yawe ya 1972 cyareke chingi yake cyarenge chingi yari abantu mwari gusanga kwenda mwe jirani kabisa mwaragira yani mwibuli takumetinga mwana ne wose ntakayigotete yani abantu babwato bwanchani bwibirango bigoro bono gana bo mwana araende mwe jirani bakoragira nyumba gaikaransiri gesuna oso gakarota bunga narore mitandao galinga oigwetiri ugi nyumba mwe jirani kwanyoranga no mwana ogotengwa egera ewecha bati yani bintu mbiro bya kabera matuka magega obwanchani boli bwakare nkaibono bwachiete nebintu binde mbiro liri yani abaiseke bakaegirwa matuka ali magega mweze kago tole binagu kabisa siku hizi ego yani anywhere ego bona maskanare ngo chinga kichiri cyakara maskani ya mange ekerokore ngani na matuka bona DPT nero nando mete DPT ekerokora obotugimono nandige mire dina truth be told kene tiga ke kwanwe ekina manye ngoma itagene throwback Thursday nane karokoriria TBT tukeri nalire tanga ine as hashtag emento ba hashtag yali bona kopeka alia engage koma kopeka TBT nero tanga na mono Thursday botambe nande ase Instagram nalitanga ine karokoriria alia TBT nali kenyorio ngikiare nkekana bodo to taine ngiayo nyorete lakini cha msingi ko bodi tore na no muraibu ense ngo tarara sorgongo ruagusi ayoroje na ngo igorara what project igorara chiparagete na affordable housing no isane ketene bintebyo muraibu ense araje goto igorara sorgongo ruagusi gose kwara konyo libaga ngi kwara gotebyo muraibu ense Dr. William Ruto karara so kwara konyo libaga kwa iru libaga konyorana nere karara sorgongo ruagusi ngi kwara ko motebya metaba na bategana batotena ngi oiru libaga ningi ora debi muraibu ense naborete abandere ndali bakaragonte na bisikonyana nere abako mubori naro monde dina babore dina jitiaga sinjise ne jitwele jumatatu ya nsiteri kwenda bigo akinde muraibu ense ngo cyari gusi to ko bori ko mwanchu muriria onyore kwari konyora libaga osonyora libaga ningi ora mubori muraibu ense ningi ora mubori kartuma tengo cyara sesemo ya kigati what the project ngo ndara sesemo ya sironga nekara ochikurigira liemeroberio yogo jaki affordable housing ngwendara se para ijakero para niralie asensemeri ya kitutu masaba ngogendare ororo igobono kwarkonyo libaga ingi kwarko boli murai bwense ingi kwarumezera bonyora ai kwarko muboli na Joshua tamanye agochikore para ya Gekano Ligoma Amabuko Road yegotoka sebunge ya kitutu masaba asomo bunge Cliff Gisairo litkulegaro tuaro chenere nena nete chibasari gocha saboro kiwa magendra nar tugane tipnayo nyore karo muraibu ensa gotara gocha sense gosase county gosasorongo rogusi ngochare na some goodies bono bunecho ayona aramaya tokoranga abarayibone kermurocha magendra kole tuiga tia tokole gasi asobwa makondo mto boli ya na inchenare gocha kubolia kwari kwa walibaga bono iganga nkumiro rumuraibu ense Dr. William Ruto inengi kwari kumubolia bunayo anena sorongo ruagusi tutomere ujumbe abaranyo narigerete abaranyo na bwate timurobelo yoiga arore na kelimu aro chokomobole onyoro ikiranego na botomari chibiliao beterase namba yesimi eyerega bo ase TV yao osobo igoto bwate gwetera senchira ye mitandao igando nse simoli togergerete korwa ni otogwa kangambi ya mono we salute you tali botambe monto kuboka na koligeli morobelo bwenza ke kolinda sengencho tobwato bosemia togo kumanya amange na ende toko bamo na kimukwira chinga kicheno mwato bwatega mashabiki yetu tobakirenga mbiamono sana nyoka gali ya mitandao egere tobwatira na sobwamo ebya kabisa igoti tim jedo Jones tim following tim abana kosa atim jini ya maji na tim diaspora kero motu bwate digo kendro to mojumbe jina simambi ya boniga kata tu jisoma iberisatu kero no metaba sabange kero banyora nire no ninche basu kero banyora nire bauta kana tu akweservi donde irene na goze kalmanya no marai bwenze igote de gwa keservi kero tu bwata Anthony oyo tenera mangana youth innovation na tena banta bange kero banyora nire naba kubwa jibazwe jibasenga para bento bata kitene selfie tako no esti walika na tetina abanta bange
anena basa ekero nyorana abantu aba banene onyorane na Trump onyorane na Biden onyorane no mo governor we county keto taranyora nere turko mobolna ni nyori baka kosi ni nyore getari ayo kuma tena gakitinira nganjire tu akwe service koma konyorana watu dire opportunity ye miaka kwar konyora bedo nyorana no mo governor we county ya Kisii Bauro Simbara dio motena tu akwe service mwakora ni lakini motena mwambini mbwateri ngana bagotegera usako appointment service to kwa appointment aina ye biro mwanju molire tikatwenda sensemo ya check turajekira bari batumire uchumbe yabo anene toma wetera SMS number 0792192834 inero muroberi Ensakia bona mambi sio miega abo ni ngorana Ndizi TV Ndizi TV ebundi ya mandazi nere ebundi ya mandazi na nyeka amona mbedi noye amono mwana stress kwamboga korwa chinsemo janyandrema ngotebye fotoman Evans Nyamwario Isaya Obedo mbusurengia James Ombaye aga chuchu ko kamochorwa omo kabiri borogito na masabiki onzi baso ime yomoroberio anene Ensakia bona mambia nekende tera kindende otebira ndo bonse baso ime yomoroberio ase emambi yabonekera ngomyoka sesi miana ke goma kwa sara to ira sensemo yemitandao nerina Yali turango gato akondani ya Agotea County County Nyamira ale wero represented Evarin Monda adena county ini kama kawaida omwana Thomas Mishira no ale imekorwe komoni nyama ya Nyamira no tole ime yumoroberio message ya opati tuninyeroje mwalimu Thomas Mishira Isaka Bosinde korwa magombo niko ndani na abantu baye Ridia Kevazo Nbosire Stockman Fred Nyandika Mosioma na Mopande family wote wako ndani yakema Sevania Onseria adena korwa Liana Bonjali makimi present with the Kerry Estelle andima Douglas Jackson Kidale msurengia Dr. Kisii Justice Mayo Maraika mfarme amenya basweti Simeoni atute wadena wazibanduke waingie ndani ya Ensakia kama kawaida Kemiso Motangi karoiwete igongulu jinsa majiri chanya ngongo junction adena Brighton Sara na Joshua Bwakire buya Nyasao tuancheire tuarolile litko lialero emambingia asa masabiki onsi Ensakia bila kumusao my daughter Joy adena siku njema ahead abana baminzo mbiamano Kemi na litko ligia litabwa biru kunyo na abiaga sovinde byonzi azelitko lialero mbiamano sana Sophie Kemi ase ujumbe yao oyo goto chakiriaga igando chinga Monica Magara oyo nelishabikire ito atebetenga tako batato bwatia amanya ko endeke bagokiaye ali asenyagitari ya Hagakan agotebanga omwana minto Sara kwani Brighton naende nigomba bukirete mambieke no bari no mwancho yokoroka Franklin Osiemo oyo baigoro mo chef agontenga anando chega alianko na ukarango mene nchiragete iga asante sana wetana na bakonyore nsemo yende una Saron Titaria asto kuna kolie bitoche mosmos ensemo ya YouTube biamana sana Monica Magara kwani mwana go Blessing Nyambura no mwancho go Franklin Osiemo mambie abono gendra gutubwatia ende gendra kuralia Ndizi TV nero mambo yote mbiamana sana kerongo tigana na Monica Magara ngenda sensemo ya online ya Ndizi TV News Digital kerondo chinga Richard Ayoto mbiamano sana koroneli shabikireito ligen kegima agoteba kurwa Malindi county ya Kilifi niko ndani sana hadi maliza agoteba hadi jioni mbiamano sana aigendera ko bame Ndizi TV hadi jioni eto wakanga mbiamano kirege kwani abantu ba Malindi kiongozi Safanaya Onserio agoteba kurwa lia nabo nchali no aleme na Andima Douglas lab technician Lazarus Somari Dani kiongozi Gesare Eva Abigail Nchama mbiamana seli bagali ayo mwana bwaba mwancha na Simeoni atuti amone mbusuro engia nero likira goteba no ale korbo mwancha niko ndani na Honorable Doris Donya Toto Aburi na Yobeshaye Kerry Esteri Victor Omondo Salome Onyoni Jonas Bundi Amenya lini li transformer Orengo oyobo mocha Jefferson Atuti ekiongozi Safanaya Onserio Maturi Vincent Gesare Eva omwana bwaba Mwanda Beatrice Osoro Kennedy Onsembe Wycliffe Okero Orengo Wycliffe Orina Kefason Bosire na Kefa Atuya osababu korwa Kirwanda asante sana David Mogaka nera oteba good morning korwa chinsemo chabo Molito Nyamira tuko pamoja
Biamono kurwa chinsemo chabo molito Dani kiongozi nera goteba count me in with Justice Somayo kiongozi Safana Onserio Mochache Mogunde Nyangaga George Ndizi TV Digital Asanta yuna mashabiki lab technician Benado Yugi Lucas Mheshimiwa Nkendi John na Undieki Tasha Wine Mora Nyaps Ontiri Biamono sana Henry Nyabuto Koroitivo City Kisii County agoteba niko ndani Tiunda oyo mintoke Stone Chari oyo nelishabikireto korachinsa mochire cha Isiolo atuligeretie kirage wetera senchira ye mitandao Biamono sana Keystone Chari karari Gusii agotoka chinsa mocha minyinkwa galia mwamoliango Veni Kinyambeki nera begete cha agoteba good morning asante Ocharo William agotwakira chinko bya agoteba korwa aiga sensi Kisii nale Tiunde Eric Momanyo Soro nera nkoro chinsa mocha Kiumbuli Taro agoteba hako ndani Michelle Kerubo agoteba good morning all the way from Eldoret Ayuka Collins agoteba happy Thursday Madam Sarah and Mr. Brighton good morning agoteba komo nimbabwatete asomorobulyo yompako moelio barikiwa sana abaralia baito asante Veni Kinyambeki Oyoneli Shabikireta agoteba watching from KSA morning Ndizi abegete TV ya asante sana Kerubo Sara Onchari oyonemsek akagoteba good morning alama yobwanchani kabisa agoteba watching you from Riyadh chinsemo cha Middle East galia tugwakangambia monokerage ichina ichi jumbe ndo china chisomera na chikolire gendera inugo chitoma karata go chiregereria tutaziangalia bia sana gendera gutuma toro sikia nduna yaso ira Kiston jadi tukora ni gondo jara sensema ya Samburu East ara sensemeri ya Kamanga Samburu East ade akondani yomoroberio asemambi ya Aboniga gendera gutuma jiga sio bokore na borego gendera gutuma uchumbe ya wetera senamba yera seseni ya onangotebi 0792192834 yo no tonyora se studio boiga sensema ya mitandao abua sinara live chat inesema ya Facebook karotonyora Ndizi TV News Digital boigo na botonyora sensema ya YouTube na Ndizi TV News sensema ya Facebook boigo na bokonyora buna Brighton Makoli abuna bogo ntomera uchumbororo usonyora buna Saron Tita marieta itona arali kila abua sensema ya Facebook na bokonyora ende watutomera uchumbe yago engia kapsa na manga enda korekana imena isko ya gusinto koira sensema ya magaseti katua sio Mary and studio kolende karombore dibuna yare konyora gosetaro yumuraibwenze korengana nga kyonyero cyo Gusii ando nyora dibaga no mote bikende rakini nara godena Joseph agotebana oyo ogoje kumuraibwenze Gusii nkubwatimana inde yonzi engakiyeye obogima bokongente binaine birengere byao buno mo Kenya ambiye mono ase ogotoma ekerengereri kiao bono mami ande otubitoma naragaiga nare ogotebana radio nduko kurubitare bokeire suneka nene litabiki dito botamba agotobwatia senjera ya bene nande ne comedian yale ni mcheshi kabisa alia nande inaenda sense ya Dubai na irana nege Bruce yake bona gajake biashara byoko ni chiangalia ndeze chiabana sini chiabanda wanne lakini na irana kurwa sense mo inwale korwanira nokya nande niga ale ekwerende niga ale bono niga ale mujeshi kabisa yako sekia bandalia ate ali tukeri mona bogo kora moneta no ni chuma ara sekia bando kabisa nara then good morning watching this TV from Doha Qatar biemono yakeroto bwade dikoru asenza meri ya Doha Qatar asenjera ya abena bungati ya mashabiki yetu alienda to bwade asemambi ya boniga ate akona sisi hadi tamati asemambi ya bonegenda odoma ujumbe yao whether sesame mitandao whether nambe yo nande nyoro nambe ni sesame ya WhatsApp namazi tu ajine sesame ya digital nere sesame ya WhatsApp na bona endo gutuma egere turigire message ya senchira yobekera no kefa atuya osababu Kirwanda watching live from Bunyakoni Kirwanda village na Boniface Mokamba Penkila Nembusurengi na Keri Esther Onsembe Kennedy Sospita Makogoti Mwalimu Isaiah Nyatundo Mosongo na Uniso Mosa Omochokoro Sara bemono sana Duncan Longo OG agotebanga good morning kwani musani okoro kwa Vanzi Keri olio kutobwati akoro chinsemo cha Rungai county ya Kajiado igobona gendera gutumachi ujumbe chino bono mambia yuge kworokia nga tuko pamoja na ndamogenda tukubwati murobelio yuero bya ekiagara na ndamurobelio ngabuno yo toko yonyora ndonse onye tali Ndizi TV toko nyora montondo bwe kaine Brighton so bwe kaine
kaine Sara gose kaine Joshua igo keep locked ekiagera na mange aribusia o chakira bono igampaka chinsa isatu chia abono mambia omoga kakerecha na korore kuro chinsa machiali ya micho kia goteba no arimi buna butambe twenda zenze merende studio tusio mioro Joshua korabna manyide ende to kwira ne to kwira ya mase ya mwiga sama gasetiri tukira lero boge karto ne to soma chia semezi kirima so jumbe ya inuma ne to tumagoja studio ene ndo studio bwansu bomusi Ndizi TV ubwansu bw'omugusi Alright, asante sana umwenchumu liko Ndizi TV. Somo rubichinge kiritukolia robuna botambe tigankwali kusanga mange tokuwa na mange. Kwa tangoro kwa tereka buna ige tinginye kinga? Kingaini. Kiriyo bundi kyagache murego twagasaye mwaye. Embura kiego tugasaye mwaye. Tingigikero cy'omugusi n'omurobyo bw'igikoro cy'omugusi uyuri nekirenga ikigukumanya chimbwe cy'omugusi chinyenjo chinsoni amunoboroso bw'omunyagitinga Rienga kiriga yarengo mwana igaro bwe ba matengi mago kwa kanyoru ase cyombe kya lisiriye gosine ndagara yabande ombonto ndebwensi nonya noyo omwama to yawo kobeke ibo iga amate yarenge kurinda umwana bako mwana okina muraria Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'ikigusi iriwo konyoria kogosemia na gukumanya iguru y'ichinyiga kirecho moseri iriyetari ndagoroku nyakiaye no muntu orego koregas ne chinguru chiaye arosie ndagera yaye na ndari ndagera yaye enugutenene ebwate bisaku byonsi pibya ulimwengo engima yekoroku ekoroku tuwareko tebanga nengiya nindigetie nyemanye nengiya enuguteyo ekeroko teba abasungu abayindi twari tariki nere kira ritukulia Alhamisi chinsa ibiri chabutuko na boigo moiroro ritukulia Juma chinsa isano na ibiri mejideke 15 chia mugaso Bustani Asili Herbal Nutritional Clinic aboba beire asubu bwenyobo wetani myake merongibire inse y'umunyagitari obomonene Dr. Gikonyo. Kwa zaidi ya miaka 20 tumekuwa katika taaluma hii na kwa hivyo tumeweza kupata ujuzi kamili. Nigobono begenire n'oburwaria bw'amariogo yemete. Tunashughulika katika matibabu mbalimbali kupitia madawa asili. Madawa yetu kutoka nchini China, India na mengine hapa nchini ambayo sisi wengine tunafanyia utafiti. Tumeweza kufaulu kutibu magonjwa ambayo ni magonjwa sugu kama vile kisukari, huo ni ugonjwa wa diabetes, high blood pressure ama sinikisho la damu, magonjwa ya viungo ama arthritis, magonjwa kwa njia ya mkojo ambayo ni tatanishi ambayo tunasema urinary tract infections, magonjwa ya finonda za tumbo, shida za kifafa, magonjwa ya kifua kama vile pumu ama asthma na allergy. Barentire chimashini chiye chekerero asobobwenia bwokorenga na kumanyuburwire abanyagitari babwate nigo bari n'obumanyi obonene bw'emyaka emenge nkorwa barabokoreri bwabo kere wiki ritukuria Jumapili nigo bagutuka Millennium Lodge Ikonke Imeji County ya Nyamira. Ritukuria Jumatatu nigo bagutuka Capital Hotel Imeyomuchie Okisi. Rituko ria Jumanne batuka New Star Hotel Asumuchokeroka. Rituko ria Jumatano nigo bagutuka Nyamira Hotel Imeyomuchie Nyamira na boigo batuka Ruba House Keancha County ya Migori. Rituko ria Alhamisi nigo bagutuka Geostar Sirare Asamange bakiresimi Bustani Asili Herbal Nutritional Clinic asobobwenia bwegenire.
esukuru y'okwegerya oburundi bwa kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera obya asibirengo ao by'oburundi bwa kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV oburundi bw'eki matatu cha 14 seater D2 PSV oburundi bw'eki bus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bali n'oburema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bw'okwegira na Rocky Driving School mbulya buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakichere cyonsi uratakase rituko nigo bagosomya omwaka mugima aborukia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriya gikurira y'ubusera bw'uburundi bw'ikigali gya NTSA buyo nkwegirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo Gusii asebali imeyo Kisii asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiogi Junction na boigo asumucho Kilgoris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasi gya form 4 mwakere simi omu manager Rocky Driving School. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijwiri miyomu Kisii eko n'ibintu ao by'ubwagaci asamugurinse mono nigo bubwate ci computer cikoburukanye cirange nigwikere ciriuraganie boygo mbabwate sanitary wares eco cire cibakuri cico cisink n'ebindi binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeka imifereji y'amazi buna cipipe na boygo ni citap mbabwate keyboard buna chiriya cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiriya chikwarwanse asenyomba na chiriya cha granite marbles batarire asiduka yabo yira senyomba ya old Sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyo Kisii gusoba kirisimi asenamba enoti sano na ibere mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Chinga kichiabono nigo chiganetie obumanyi bw'ebirenko by'igoro oburanyore ase college ya St. Anne's kubwatekana ni chikozi chiriya bagosomya chibwate chiro erike ase college ye bwegere chikozi buna computerized secretarial IC3 computer courses web design and computer programming video editing and sound production CCTV installation keyboard and piano, AutoCAD na Archicad. Nkwegelia bari boigo, QuickBooks, Sage, gose Pastel na boigo, Information Communication Technology, nechinde chinyinge. Nigo babwate chi intake, omutinyo January, May na September, kiro mwaka. Boigo, mbabwate intake ya IC3, kire Jumatatu. Okwerikia nigo ganirie, result slip ya KCSE, ekeba Ande gose waiting card, a birth certificate, nechi passport size photos ibere, nechi shilingi 500. Imeyo Kisii nigobare Uhuru Plaza, Nirongori Gatato. Nechi sagichinde, injiribuna Keroka Otange Building. Imeyo Chibuogembo, nigobagotoka Asamagacho, Awakenya pamoja sako. Suneka Dennis Hardware Building, Nyakoe, Angena Nyakoe Main Junction, Nabuigo Nyamira ase nyumba ya Timi Building. Naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere isato, isane noti, isano nemo inoti, isato eyemo. St. Anne's College, excellency and competency for the future. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi.
Mebono no mwanju muri on Ndizi kerane to bwati asemambi yabo na twirene kuro asense merende ye studio bono to kwire ye mase mo ka samagazidi tukurara kurende mbare mwanya re mo to ma SMS chino asemambi yabo ne kromo tena no muri me yumoroberio ase emambi ya aboniga aha ni Silas ata akikuja ni bure uchumi mbaya au tena nero tena ni Silas lakini tena mineti uchumi ni mbaya au tena muraibuenze na acha uchumi nembe asense ya Kenya. Ndizi TV bundi ya mandazi na linyaika mwa naba omo ngonye rigere linde tima tingia mineti ngonye rigere linde endanyi manya gonye refresh bya asinjira ya wenda kinne onyetomire asemambi yaboni yaje semesi jenda to tomwa yanda ujitoma asemambi yaboni tuzarenda sensemo ya magazeti. Asante sana ndoche omu ligiri tukorwase ensemo ya diaspora labane onami from Menapolis agotaba niko ndani. We condemn the incident happened in Nyamakoro toga kiminto ninki mokolete ruboso kuiga oyo nelishabikire tukorwa team diaspora okubolinga nkie kikiabeta Nyamakoro toga kiaba Gusii eye nembwa embe etaganirie egwanete koragereriwa olentiti Bonfasondari neragotaba watching live from Kiori na South Mugirango na Ruben Ondari Morara Ogake Mary Nyaboke Benson Ondari Kevin Ondari Evans Nyaundi Duke Ondari Victor Sabonsi Magoto na Evans Ongangi. Asante Makinda Getuma Evans agoteba niko ndani kutoka Kisumu nerogena oteba ngatogenre kusabira Kenya bamenyeta sichinsemo alias obo salibo korarorekana anene chiga chama andamano. Asante sana kurase county ya Kisumu oyo Makinda Getuma asokwendra kobaime yomorobelio bia sana ebundi naro SMS yao nilikuwa likamaliza kabwata ina tena Ndizi TV ebundi ya mandazi rona linyaika au tena mwano na aba omorogi to komoita tiga erache atongaine bono tokoreki erenda tena nedi umuraibu ensaje na atongaina kenege turakore oyo ne bundi ya mandazi. By the way bundi ya mandazi na mumereta gantoma maiga onanya gokoya chinga kitwalenga ali gochengera litkolia women International Women's Day alias Kisii Women Prison anganyoro muntu kali gocho wonta isara ya rangi ontita no manyete nga ya inche bundi ya mandasi kuronya nderema oli okolika botambe kwani Brighton amaiga mange nkago kakora one of our fans maete wanta wantuliko bamanya bonsi pi akina konyora ngaye bakomanyete. Asante asibali mogo tonyora mwatu tenenia mwatu tebyanga na mashabiki tutu wakangambia mono anjira na maigayo nanya itabire na kwanya irege kasana kinanya itabire nanya itabire tatwenda sensemo ya magazeti katwenda tokonya kuri SMS ina semambi ya boniga unabotambe ni gomba gazeti ya The Standard na inche ni gomba gazeti ya The Daily Nation gazeti ya The Standard lingana alidi tokoseri mwamundi na kimuraibuenze bono ale katika njia panda anene ingaki akumwando wasena kia komokora umuraibu mabwasi miuro moja wani Kenya Raila Odinga anekero alaliri buna ngaki agojikoro korobekana kwae kira ile matukabere ye wiki kadari tukori Alhamisi ni tukori Jumatatu igobono muraibuenze nata muraibuenze bono nigale asugo sukwana ekarabali tena Ruto Dairema in Andring Raira bono korengana no muraibuenze nigabe kire merobelio gosenga kyagochi go counter amandamana ayo are ase ya Kenya kero yatangazirwa na gochakire weekend nanda bantu ngwenda bare ase street bono ekero muraibuenze are gati yerigena ngaki amurikirete nigo ebintu mbire bine gazeti ya The Standard limurikirete egende gatangani nige murikirete na bono bababwatwe nako sibwa less than prosecute or exile yani nigo babu barengeretina abantu aba bazimyuro moja korengane between local and hard place babwatwe bairwe asegasibo iyo nerege ntige tangani egento gyakabere ni elina omuraibuenze aba ombipi yani abaigino abatige kabisa yani tanya ko bakwanira bakore ibintu bina batagede egento kyagatatu na ya barangiriwe emesa baje bayikaranze batwale dialogue habarangeri iyo nero nere ikikadi yende takurgereriwa ya kane ni elina handshake yeche
Ndio murembe oraje ase serikali gose handshake and unity government ebyo ne bintu biri ase ebitakiri kurigiririgwa kero muraibwenze ale katika njia panda ngakiago jigo deal osago jikwando Raila Amolo Odinga oyore gatia baraibali asobomo bwasimuro moja wani Kenya abono batebiruna oikokorobakana ochikogendera asense ya Kenya yuna bokanyora osome asobogare konende kingoigoraime ninchikote binga kiagendete koba boigo bono nigo abakenya batebuna temo mochere amone viasi gosino na marabwani ayo yakwane daya nomo wasiri bwa mangana ya graja Midure Rintiki Bueno, gori abakenya yaya bwangu gachibano joke ari gori kore ndotebira abakenya tema teme biasi tema ne omochere ikagara ndina nobo ubosibu asinyire ingire mutatemere bindi ya yinzo yunyarira sebeji ya gatano akabiri gaseti eyeiga ya the standard ebeji ya enande boyiga gaseti ene muri gidena kibono ababunge bense ya Uganda banyari bako bekemerobeli ya bene erigo jigokora mangana LGBTQ asensemo eri ya Uganda boiga senators nigo bagojukwa na mangana KB over pills ngage bire ganda takoba jero boiga sense ya England edigedie korigeria mangana revenge against Italy haina sense meri yengoyo ndoja yunaro airobordo asegaseti ya the standard korende ninchiko goro chime karo kwa nganchiro mwanjumori ngote binare ganda takoba imeyega city ya the standard. Asante sana mbiamono alternative bona tuweka bachipali omochere ni biasi ya active no bukima egaro tukanyerete amangana bebya asante gazeti the Daily Nation manchumurigeria tebuati mange mono kolenda alia make ebwate engane mwamnelinga Willy Ruto Raila agree to talks ne Raila Odinga William Ruto banjira na chinkwana kero toroche kero montangu sete kivyake kero monto atagete korwa omusimamo ye abono muri gazeti na muri ketenga na ki religious leaders including Catholic bishops Muslim clerics wana nigo beso kirie nabo igo political abaunchuria au nigo beso getiri tukurigora kero bamubulite bono Raila Odinga anchirane bakole chinkwana no muraibwense kero babulite no muraibwense boigo nere anchirane banyariko babago kora chinkwana ekiagera bonsi nigo babwate kirenga ekiya kyokoligereria makongu abakenya abagwetera igo bono nigo babulije abaraya babere banyariko bakubeka kitabauti cyabo ensemo na gukwana na koligiari chibo asinjira yubekera eyemaga ya Raila Odinga go declare litukule Jumatatu botambe ne litukule Alhamisi botambe kogenda samandamano kubetereria serikali wanchera na chidemand chiribaga netibuna azimio la umoja wa Kenya kwa niaba ya Bakenya na Dr. Ruto erotebire amangana ya maandamano eyone nchera ya mayogo sabotage emerobelio yeserekali ekerate birenga that is impunity when that woteneni wa ekiagera ere nigo aligiriti wikirania ekerenga ekia gochia saba Kenya na wikirani chiria alierete abakenya ine ninyare kade babera abo gotwara chinkwana elio nelibolio to chikwerana ya sepeji ya kane ne peji ya gatano bono committee ile genderete gotuka na komutuko yo kabero mu waziri bwekegancha ukuru ya tani amo nabaraibande kurwa za serikali enkoro ya Jubilee nikobane kworokia nga chibe sanchiro chabege tuensemo ya mangana aunga subsidy ange shilingi chibilioni inye ekerobono batarochi records burunge nende nigo ya tugikanire nga chi contract ni vere chanya ko bachiko bekwesei kurwa semilas au ba supply to bosie wa subsidy asege kakyomotenyo yomo buoka igobono mo waziri wobole mithika lenturi nere niga bolrie obobisio boiga we subsidy program na kiyale ko bega kyomotenyo yomo buoka ande na ki records chitali koro kya buya ayonto yaligeria sepeji ya gatano na kabere gazeti ya The Daily Nation epeji ya kabere ne ya gatatu ne murekerete ngana ki omosae oyo mo bwimyake 23 oyo iboire ense ya Kenya kurende bamenyeta sense ya US aseleta Ivor Otieno
oyo nyara ko bakagusiria obugima bwa kitariki 5 mutenyo yo gatatu ekera arenga samagoko y'abanyanyimbo korwa sense United States of America kolengana na ngina gotebanga umwana oye nabale gocha gokonywa kulenda somo bukenya muri rabe gitenga they are animals, mother says of US police officer who killed her sick son. Ayonto yaligerelie asenchera yoboikirano nabo igo ababunge bono nigo bagende tokole taliberera litindi maega yomorobelio nororo bwe serikali gocha konia state farms gocha se abantu nyene gocha se private gocha se abantu nyene morobelio nororo bwe serikali konia state farms ntaba bunge batebire barabomba beka enodi abo gosembara jadili ngane eyo yaletre liberera litindi kigima ayo naro airobulito asepeje ntangani ye gazeti ya The Daily Nation bono mambia bya kabisa kwa rasio kwa twara wasio ri ara siga siti ya sepeje ntangani bono nilito kuwera go chimito endere ko gote binara ri agendere koba imi magasiti ekeromba de gasiti ya standard go kwera wika sepeje gata sebono umobso yomo koruase ekiombe kerigo as a company ya Kenya Electricity Transmission Company kitrok ya nyare kao kana inga Kenya warde go sa nyare kao de abuna chibe sa nyare 216 million inga nyare de kolengana nebigari biaye ekara kama jubuna chibe se jina bak nyare de gwetera se jaro yobo korkan kodin ndo mwabiso yo Peter Njei ni gatena ya bese yane njene bigari biane biagerde nganya chibe se jo ode go somera mangana ni garase beji ya akane eboigas ya gatato beji gatato be gone mure gedena kyabo bisa korwa sense meria figa county yibanya bono bakiwa sekambero anene kroba go soruna nigo ba tumigate chibesi serikali kugora mariogo alinge fake pogas medic asensemo yo ayo nenseme yo ya figa beji yakane niri marketabna ekyombe kyaba bishops korwase kanisa ya Catholic ose Kenya Conference of Catholic Bishops bakora wano munyakrobobo akibishop Martin Kifufa amo na Oli Onyeri Archbishop Anthony Mweli nigo bana banyarire bako boli murai bwense Dr. William Ruto koligereria nako Constant Debinte binge eri banyare bawo twara kingwana numurai bo mabwasi mioro moja asengenjo ye faida yense ya Kenya buneri tukuri banyare bawo kwana bakwanda mangi goro yokorobekana kuri wakorekana tukura Jumatatu no korobereri okorekana ali tukura Jumatatu ni tuko lia Alhamisi beji gatano ni murikede na bono muraibwense Dr. Muruto niga mwera neri Raila Morodinga anene igoro yokorobekana kwae gwakire wiki muraibwense niga tebiri Raila buna ere serikali ya Kenya kwanza yetenene nerete gochuwanja mondonde bwense kuburukania uchumi yense ya Kenya na gosikia investors goja sense ya Kenya boigo goturubani biasara andonzi niga rierere aba Kenya bonzi abanyabiasara osaba Kenya bonzi bune bintu byao bichikolendwa nonye obumubwasi miuro moja bokora banarera bachikwenda ase oko robekane beje gatano namo nige murikete buna anene kolengana no mwaka o 2016 yo ya bwate amandamano bono nandi buna chakirega na betgarti na Kenya na bera chikoba gesobono asensemo ya economic kolengana nombo nikibega seti niga murikete na bono economy ya Kenya bunera marete au korobekana ochikogendera nigira erale male mono nande echikotigarana ya beire gesobono ekerekorengani wono mwaka 2016 ekorona korobekana kwa rakanite koba asense ya Kenya bwa araitu nande no murai wa mubwasi miuro moja konyora batara swana gosibatara bwata no koboko no murai umukoro murai umukoro Uhuru Kenyatta yunaro ari asenseme ya egaseti bwo murai bwenze Dr. William Ruto nigo bono anyarire gakwegerera igoro yeri chiko banyate gose amangarbanya ba kwana ni cabinet yaye ariane ngito chikonia parastatos buildings ose emerobeli ose chema chengo gete ose chikambani gete che serikali kitari ko remeremu bonigo raire nigo muraibwense Dr. William Ruto anyarire gakwegerera igoro yenganeye ekromo boli bwasi miura monya bwa momochiri anena babunge bari kubakura so obumubwasi miuro moyo badena yaya ogwetyo kobededie otatiga wani barbekira babunga isiko no guchumenze ya Kenya nando no sareria aba Kenya emeremo yabo ayuni gara sebeja tanomo nabokanyora senjera
yobo ikiranyo karora nyore gazeti ya Testano bia mono sana ase gazeti ya The Daily Nation kole no mancho muri che message cho ino ntogende to guchirigereria tetoraba manyake karotokwirana ntogende nende guchirigereria senchera yobo tambi kigima page ya kabere ne page ya gatatu ne muri kirete ngana ki Kenyan born Otieno was pinned down by 7 police officers while handcuffed kole ngana nangina nyagosira Yvonne Otieno oyoro omoiboro bwense ya Kenya kolende bamenyeta sense ya US nigo nginago teba bwatu muchando bwobonko usena bwatu muchando ye bonko kidogo nende nabale guika orara chandeka kubwatikana no guichore na kubirangarira byo bonko kolengana nginago teba nga niga kiretu munyagitari oye guse psychiatrist keraro che omomoroya nende omuchando yo ochire akakira umunyagitari oye ache kumurigereria kolende keraganyete igakanyora abanyanyimbo gwetane 10 na babere bagocha senka yaye inga ojirani yakonye yake ira abanyanyimbe simi nagotebanga omumuroyo Otieno konyo muibeire chingondi chaye egento kirete bano bakamubwata na kumuira na wekekera chete gusirira amaboko y'abanyanyimbo ekera sibira maguru na maboko bono ngina niga kurigia oboene bu mwanoye yo tagete gocha koba omusani ase obugima bwaye aboko nyoro mwana no irobulito mono ase chipeje jibere peji ya kabere amo ne page ya gatatu page ya kana neli molekerete ngana ki religious business leaders urge Ruto Raila to hold talks ekerbono baganirie amandamana nyarako ba kagoteneni wa sense ya Kenya abara yabaiga onye babwate kerenge kia bonsi kuchasaba Kenya baumirane na gutuara chinkwana nako ligereria amachibu amaikiranu igoro yemechando ebwatete abakenya bune gazeti ya The Standard yake beka abara ya ubechi kanisa niko bali koragwa amonomo bishop with archdiocese ya Nyeri Anthony Muheria Martin Kivuva gati ya bande abakwa nite igoro litko lya igoro bali gukwana nabaliki bechi nyomba chuburalia abokwenyorororenga nki balenge gukwana na ndinki baganetie abara ya ubabere gokora peje ya gatano ni mwekerete ngana ki abakristo nabarai korwase dini ya Islamu bono baganirie amandamana nyare koratene ni gwasegeka ekiagera ngo chakabale omotienyi omochenu o Ramadan niko baboli Raila Odinga aratenenia amandamano asesiko yomotenyo yomochenu wedini yege Islamu ayoka genderete igo bono nigo serikali yanyariko bagikuruige kurige tindi go chase diplomats over protest joneli ukolia ligetokurwa ase obisi ya foreign and diaspora affairs ekerobono barucha mandamana agende tokoleka sense ya Kenya ekerobarute kulige tindigo cha se diplomats banyareko bako handle engane yiga burungi page ya gatano na kabere ne mulikirete na ki subsidy unga subsidy bono ya letro bukolikanu kidogo ekiagera chiseinigo cha begeto cha se chi company ibere chioka na serikali kabwato ka shilingi bilioni 4 asengi nchomorobulio o subsidy kulende obosio bunigo bwa beta supplied asomutinyo ya moboka bono ya letera mabolio nga ine chibese chigoko beka ne nobosio bwa na netwe nchirigo swanana enyoranga omo waziri omokoro ukuru ya tane amo naba waziri bande korwa serikali ya Jubilee mbagendrete kunenkiwa igoro ya mangana ya Telcom boigo nagendrete na mbagendrete kunenkiwa na boigo amangana ya subsidy kiagera na ubabwa tugete chibese icho ayo na ragendete kokoleka umwanchumurigeria boigo ngana ya Telcom nero negendrere kubwatiwa amo naba bunge karutwaroche bakomubolya ukuru ya tane amabolyo gati abona roche no mo bunge o bumachoge chache Alpha Miruka nere kale ase egeikaro ekyokelituko ligoro kamto Brighton na rayondo chegwika bono epeje komi asobwango nimurgerete na ki abantu kurochinsemo cha North bagendete guchandika okonyora mache nabo igendagira nigere bune gold
bantu bandi mbaro mwanchumuleli dio gutugutendagera boro bwatigarete omachero otigarete omugati ogutuguta bantu bandi mbaro baise korore gente kyo nigo baroche endagire yo nigere buna gold igo bono serikali yaboliwe ebyombe biri bikorwa bakonyi bigende asichinsemo chiria cha North Rift amone chinsemo chiri chikwenekia amangana chianekia amangana yo murakere kiagera mbabwati amache amo nindagera narayo ale ase gazeti ya The Daily Nation wika ase page 10 buya kabisa karongo mnyoka ase page 5 kabere gazeti ya The Star lerina umo wasiri bwendemero amu wasiri bwa mangana agrigaja rintori ni gwana tebire buna amatuko ikomikoro bono rigo riri chibando amo no majere no chikoira na insekero bone serikali yanyarire yeko boli chibando ko jinze chisiko dewe somera boko manyanga ki serikali renga ya order boigo abale mikorwa sense meria transoya ni bagara ko boli serikali wanjera roko dealers konia oboyo osiko otwaro oboyo boli wa subsidy elinde baburuzi kurwororo babonyora bwango boigo mnako bwato mwana se skuru ya private se skuru yo manyene nabera jiko ko bedere nekera jiko kora matemu bona nabajigu yakande bese arenekere serikali konyegwa kana 800 kilo mwana ojo kora matemu kolende kubotikana na NEC abo bisakuru asikombe kerigi ya Kenya National Examination bakorawa na jiwe executive David Njengere ni yobana tebetie kamati ritukurigo kamati ya National Assembly Public Investment Committee and Governance and Education una ya okwaka nurukwa bana ne bali beji private nigo yanyarige kole maria ekiombe kyo gia negi boiga se beji yeyo nemergede buna ngaki ya siori buna abali mwa bange nigo bakariko nganeli asoko bekera abana maxia mange asi school elikonyora ji promotion ekiombe gerigi okorika abali mu yadija service commission nigo ekorigeringa kyo mwari mwa korire performance yae ekiamo promote korenda abali mwa bange nigo yamajiri korekana buna nigo bakongaineli elinde bamakonyora gokinigwa ebirogo ayuna bogo yasoma beji ya gatano na kabere gaseti ni ya The Standard kango charaligo ikase beji ya 10 ne 10 sikaseti 10 ni limurigede na bono okorekana na mahaje fresh streets at water towers wali experts ingo korekana na asinara maja ko ena nwa towers gide konyo ajiro siji town ni bono experts bate brina towers njiri buya nande njiri hygienically njiri buya as for human consumption boigo nindo jina rokos nigo bari sesemeri ya Nandi ansema ya Kisumu ya Nakuru nigo abantu abange babwato mo jando boko nyora maje anne credit kurigoro lyalenge kumaki water day asense engima boigense ya US nigo bono ya rure 13 billion oja sense ya Kenya iri kwimokerere birengo byo bajenu yemaizena hygiene and sanitation ayo ni gara sebeji ya 10 gaseti ni ya testarade beji 10 na kabere nigo ya murekere na kibono oko butorwa kwemete noko ni amakara ngakikwanyarire ko gukora lingana lia rainforest osese meria Congo rainforest bono ya berina oko naje kwemete amo nogo samba makara ngakibono kwa ireire oko amanani gokorwa amanani aedire boigo na rainforest ya jagire kwira na inse metekera manani anajiru igo bono turiko nyora mbura nyinge ayugo nyora sebeji ya 12 gaseti ni ya The Standard bia mono sana igo tulinda manani na yengencho mono ase okolete mbura na sokolete bintu binde ebinge ekeroto ganda tukona gotebwenga tusimeke mete ase obonge asante manchu muri ekeroto ganda tukona kumanyali ayara sa magazeti kolende tigana ende turarigereria ke bali batumire cyujumbe tumanye kwanda sense moyende yo mutimo kekeroto gochikoirana nimanyete yo mtone aliganeti ne gazeti ya Taifa Leo na ende ntokotebia aliara se chi county ase chi gazeti ya chiga egere kero gochikwenyorera kwa manyanga exactly in story kyote togochikosome kyagara kwa nyigure ase egotoka Vansi Keri korochinsa macharungai watching live agoteba blessed day to my daughter Shaniz Mura Elvin mamake Sheila Milka Rioba Nyaboke Sela Kerubo Kwamboka Bosibori Motangi Nzumi Kraido Stensi Babes Boni Makoli Okindo Dan Kanilongo OG Piento Plus Deno Max Franks Mahewa Sweet Banana Ezra Bosbori Ale Kiriki Wakatown Evans Ongati Ribbon Selorian Ane
pasi kwa mboka na mafans wote siku njema. Lero Vansi Keri mbiyamo na sengenchio kubeka chikoma tuanyale kwa batoko soma senchira yubikirano. Eriki Okali umaigo baba gichoncho nera whatever good morning team Ensakia Sarah na Brighton tuned in from Sugubo PAG with my dad Richard Mose, Mom Josephine Mora, Faith Walter, Adriel Bisera na Lena tuko ndani ya Ensakia hadi mwisho. Mbu yamono ke gima Dolphin Morana korodira whatever good morning team Ensakia. Happy Thursday, may God bless you this morning and enjoy your day until sunset. Yamono naye evoigo. Sante emsurengie yo na yeligerelia biamono asibali mwensi mwatomire cyujumbe cyo. Bia kabzari tundagirina thana good morning. Welcome His Excellency the President of the Republic of Kenya in Gusii ndiero mwariga ni kabisa wakachingo bia about thana 10 nyabutma juga thana good morning obeke mojo bwanjani about thana kurwa keumbuge sere tunde in kamakawa umwane mbosha thana kurujiza bajanya kyogiro ni kwao ni anategea kabisa maserina bosubura thana kuruge mbo pamoja hadi zamati honorable Fred Lick thana umurali bwenze umurai bwenze ako shughuli zake na atamaliza aende. Monday tunataka bei ya basic commodities ishuke then Simbo era then Brighton Makoli Christopher Mochere Saron Tita kwa niaba yao na mbiamono akaroto kwa niya simambi ya aboni agenda utubwatia enero Ndizi TV bwansu mausi. Asante Maturi Vincent koroa bumachoge borabu itongo bogesiankyo seito agoteba nonde imegendera gutuma cyujumbe kiagarantu bwata chinga kibado karoto genda tokono gukumanya na watu manyikurwa sense meliende livoli ntu akobolianga ine kwale kwa gwachinga ki kwale kwa gwachide kaisano egano muraibwense karago cha sorongoro Gusii inkieke kwale komotebya kira konye Gusii na selfie gosengo matai kwale ngige ntara tegera na ndi mukiege tambokera. Asante so bali mogenda togoteba karibu omuraibwense na bali mwense mogenda tukurubirengera libyaine kiagera your opinion counts kendi yonskeli gotoma eki nekerengera kiao gendra gotobwatia SMS namba neri gorogabo na bokoro kerengera kiao roro na online platform no toichire buna Ndizi TV News Digital abonense ya Facebook. Tuenda senza miride studio tokwere na tuenda senturinde ya kabere magaseti ekero tokonyana na gekora gense ya monenus ne richiko korwase studio. Yes. Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Boss Kauzu Muyombe Bosch Adonisi Rumba weekend yetabwa tumuru byurumba tari weekend abantu bonse piko batebinga generation na mbeyemo eshoemo kabisa esho ya rumba kitoko mwana tambe Yesu baba kaka yenda niye mashapate basalela baba kasete iyo kumanya iguru y'ikingaro cya rumba ababugi baye ase barwete kiriya bagotera n'ayandi mange Sheba mwekero biwayo na manyomo na muzikio agano tukutuara chipanda awa tuabina rumba okuri miziki ya kala na akuri pesikeme bogu gichisukuru Rumba, chilingala, zilizopendwa, tuwabugichi ohangla, tuwabugie misiki yonsi ya kare, mono ye chinga kichili misiki buneli yabo Franco Luambo Makiadi. Oine tomanyete mono orenge omosacha ase abali bachage tumusiki rumba no tujitwamanya korugagu abantu buna babo tabule buna Kenya babo Daudi Kabaka emisiki menge myanso misiki yekelero ya rumba na kwelingala na kwesi pen yusipebyo kurukubulito sa rumba umerana na babu mkongwe kere Jumamosi tuwezi kumocha kwa batemwezi pe inyorangani kulia Jumamosi chinza nisa na ibenenusu tokiria mabelera tokina mabelera kila lito Boss Kauzu Rumba imeya Ndizi TV.
ine aye n'umugendi yavuye pikipiki na nigutegetea maguta y'ishiringi kirwibere abosa ase offer iguchikoera kitariki 30 neyemo cyumutenyo gatatu kurwa si company ya Car in General bono ika ase company ye ibwatu bumanyu bunge asamangana y'ipikipiki kigari n'ibyuma byabo ibyoratwaro kwigena asibire ebitaneri muriuka rigucha sibirengero byabo Car in General abanigo bakodia chipikipiki cha TVS chituktu lawn mowers ichuchikuturo bunyansi jigenerator chigutumikaze cyabisi na bwigose kinyagatari nechi spare parts cyabo boigo mbabwa digitaire chipikipiki nechigali chi oil cyo korere service mbabwa te garage yoko barira kigari n'abarosia bari n'ubumanyo bonene ngokonya bari abaguri babo go process logbook nechi number plate nkorwa bari warrant y'umwaka yomo ase chipikipiki imitinye tano nomo ase engine ye tuk-tuk na boigo chitile cha MRF onde kwensi wadana abatambe abakonyara services cheito eipikipiki chituk-tuk echiko techi spares abakonyara seligo liya raisi eliya discounted and on says town echiga kere pikipiki yokugura nige gocha ne chi helmet ibere chi reflector vest ibere a license holder yemo ya insurance a toolkit yemo ne warrant y'umwaka yomo nigo bari ni Kisii ase nyumba ya Ram Plaza ibara ya Kisii Sotik gusoba kiresime ase namba enotisano ibere isato enotisano ibere isato isano nemo inye ibere isano no isato kianda gose enotisano kianda isano no isato isano no ibere isano no isato Car in General, power for better living. Spexels Opticians abubale si kliniki kia gudika imeyomu chukisi nkurwa bare bokoreli ao asamangana ya maiso nako ni birore magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boigo setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomu chukisi na boko bakiresimi ase namba enoti yemo enoti isano marakabire enoti yemo. Spexels Opticians, Good Car Clinic, macho bora kwa wote. Ine ayeno monya buchianga chia mitumba chirie chia bana na boiga abantu banene na nigo tagitego chinyora gika kiange bono mama tefi mitumba bells niga gokereirie sabari entambe na kogochiretera goikagesieri na munwa una bono we have advanced data than mesigo to what last time to what mesigo ya 60 kgs household roomage to what chi men cotton pants t-shirt socks jabol tubwate mezigo ya Canada ni mesigo ende ya China different types utariri imiyumu chukisi ase nyumba ya Imperial opposite St. Jude room namba yemo amuno namba ibire na boigo nyumba ya Uhuru Power first floor room number 350 ekeroko genda daraja 2 akesi mibono na kubeke oda yao ko advice story customer cheto on which bill baguchaka na barobu especially abageni bali baguchochaka biashara ko tomatole mezigo na yango chi Narok, Kisumu, Eldoret, Migori, Awendo, tubwate customers from all those sides. Mama Tefi mitumba bells enyorere chianga chia mitumba asiri guriense na boigo asigi kakiange. Kisii
Impact Institute of Science and Technology ni chuo ambacho kimeidhinishwa na Wizara ya Elimu kupeana kozi mbalimbali. Katika sehemu ya kuwezesha vijana wanatoa kozi kama vile hairdressing and beauty therapy, electrical installation, plumbing and pipe fitting, motor vehicle mechanics, fashion and design na kozi nyinginezo. Pia wanatoa mafunzo ya wanahabari kama vile journalism and mass communication, video shooting and video production, audio production na zinginezo. Wanazo kozi ambazo zinatahiniwa na Kenya National Examination Council NEC na ni kama zifuatazo: Secretarial Studies, Information Communication Technology, Social Work and Community Development miongoni mwa nyinginezo. Pia wanazo kozi zinazochukua muda mfupi kama Computer Packages, Cake Making, Music Production na zingine. Wako na intake kwa kila mwezi. Wanapatikana mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza. Unaweza wasiliana nao kwa kuwapigia simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Pia unaweza wapata katika mitandao ya kijamii Facebook au Twitter Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Welcome to Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ndizi TV. Ubwansu bw'omugusi. Mebono no mwanju muriro Ndizi TV kartoira nande kola sentunde nde yamagasete katojugo yakorera mdoji mbara bandra tutu maji SMS yote ano muri me yumuro mbe mone karomata tena no muri me yumuro berio asimambi ya boniga lidio nyoni yote anambi mono dimu Ensakia asumuro berio muya atoga twagoka atana tigumura ibu Ensache ere yakore etaro yaye boiga igora magendro nanda tutebi goodies jiri atorete ire asorongo rwagusi kera eyo neregasi yaye ati yijigasiri agokora iridio nyoni watana tikumara ibwensaje ikiagera eyine regasiaye agokora buno murai bwense mbu ya mono sana omwigwa bagetutu Thomas Ondari whatever watching you live from Gekano bagetutu bwa Masaba Sara na Brighton nyinyi ni timu kubwa, asante sana. Usimsahau Joshua Uta whatever nilikuwa nimepotea sasa nimerudi. Mwigwa bagetutu rudi nyumbani, karibu nyumbani. Isaiah Nyatundo Mosongo nera whatever present within Ndizi TV News Digital whatever Isaiah Mbura Kiango Mumanyi, Jackson Kinara Isaiah, Omambi Mary Kerubo, Kefa Tuya, Osababu Kirwanda, Flora Kanairo, Omokunguo Yesu, Veronica Tunga, Gatia Banda Bange, Akwatebe Basoe Asomurubele, Flora Kanairo, Awatebe Isaiah Nyatundo Mosongo, good morning. Asante Baba Teresa Kemto, Risha Bikireito litangete kurwa county ya Murang'a. Awatebe kucholewa nayo, lakini wakire vya Brighton na Sara amo kurwa Murang'a. Asante. Peace Purity, nera awatebe good morning niko ndani. Makinda Getuma, akwera nali bolyo litwa bolya gotebanga nchenale kwa gwalibaga nigonale gotebyo murai bwense atubekere company nonyeneye mogusi obule momboro kali igebwato buli moboro buraire busa oyo Makinda Getumera ale komatengo murai bwense gagitobekere company ya moyoka ekiagera usiyo buli mbororo. Asante asibirengeri byaho kemuma bontiri agoteba good morning na bosi bori agotebya Vansi Keringa bwakire bya nende mbya manaso kumotomera ujumbe bya sana ngenda ujitoba gwetera sina mbera siskine igora nyora no murai bwense ngotarira rogongo rwagusi ayenga kiro gitaro yae kwarko nyali bangi kwarko mobori gosingi kwarko motebe ina liso to kuborte sima bia boniga kana gokwirani asiga sedia testone beji ya emeronge bere ekero ikwane degoro yali ya ndata kwarkana siji counties ezo chakere county ya county soja krasti county richigende kwa nomo chanda na se county ya Samburu saba sagani nigobono anga bantu chiri bubere batabwatia makao sasa bakoba anekero bono bagende guchandika babe dispraised yo ekero bono wasiri bobole ndibwa emekidro kindiga nyati kurwe hoda ya bantu kunganya kurujinsemo urwenseseme ndigoji ase yende utwe somero mwana oyo nigora se beji yemerongo ebere
Hoigo mugabana be county ya Meru Kawira Mwangaza niko wanaendete konyoro mweso anenekero bona be MCA be bunge be county yo konyara ba wanjira marieta 18 ayu anyaride ka gochorwa no governor yo oba asemaro asebirogo bya chief executive officers as a county yo na chief executive committee members as a county ya Meru ayo naragendrede abo boigo ndojebuna nigo bamenyi se county ndegeiga niga bamenyi bagendete go struggle anene kerwa bagendete kenseme kamega kerwa bagendete kurigire dinagi bako ikerania amangana yobotugi asensemo ayuna mana mange agendete kwende kiwa asi county awo kondetari mange ayundoje naramurikire asensemeri ya counties asante kerontrenda sensemo ya counties page 14 bono kuwa macho sana unaponunua chicken na beef osechi enyamelie kubekwa asechi supermarket kolengana nobo tukinobo lingolia bwa kolirwe study ya nyarako bakego korwa na Journal of Antibiotics bakubwaterana na Kenya Medical Research Institute KEMRI niye koro kibuna chinya machi nyinge chikobekwa asechi supermarket niko chibwate antimicrobial resistant bacteria superbugs chinya machiria chibwate chi bacteria gete chira ruali abakenya manyange nyamukura nere fresh kiagera echinde nigo chiatwalire omochando yune study yakorirwe egeranto baboliwe nga supermarket pork chicken found to have superbugs nabo gwasomera mange asepeje ye 14 gazeti ya The Daily Nation kolera samangana ye chi county asepeje 23 wana nigo ase ensemo ya Murang'a alamu yabeire raised asengenche substandard seeds chigendrete go circulate chingakie chiga chabalimi bagendrete ri komera nga chimbusuru nchiroro chitabwatie quality rengiya chigendrete gwetana n'abalimi abange nigo bakali kugura batamanyetie inga nigo chire substandard ayo naro akoreka se county ya Murang'a county ya Meru nige amateyemo egendrete kurigia umwancho bo basirete ekerobono basirire chiribu isato ocha secondment eliyo kubagera batenga ni muroche somewhere garata tumirango chibesa babanyora nga nobo chanja bege county ya Kajiado ya Mwimbicheti omo education CEC asengencho ya mangana yokurwa chibasari golengana bunetali golengana neli chiko gati ya magosande amange boigo se county ya Mandera abamenyi gwetanya chiribwibere actually chiribwibere na nichimisano nigo banyorete gose nigo babete enrolled asomorobule bo NHIF scheme bunenjirema yo kubakonya konyora obugwenya ase chinyagitali au morobule yo banyatwa bakwelikia nigo olenge oisane shilingi chimilioni 15 yona negativwe no mubunge bwensemeyo Abdurrahman Hussein oyote betenga nigo murubuli yolenge togokonya abantu bali vulnerable abagotu abantu bakurochya mate chitali kwenyara ayina aragendrete omwancho morigere nyana nagikoragense yamo neno sojigotinga itusukaoji tatoganyite gwakiri atutemika yikire kenegero kugero ikasika sezi ya taifa leo ne muregede na mali ya umma kupiwa mnada nekero murai bwense akaratwara barasa la mawaziri wakaidhinisha buna uuzaji wa baadhi ya mashirika alia athari kolete faida mano lakini upinzani wavichua orodha upinzani anataka kusokia eristi eri erengete gochi koni wa mashirika ayu ya serikali ekerondo jina mange amurikeire gabwa gazeti ya taifa leo buna bandari njini KBA na bera kampuni ya Nzoia Sugar Chuo Kikuu cha Kenyatta kampuni ya Mumia Sugar benki ya Consolidated kampuni ya Muhoroni Sugar ejinga tsiri bono bago no bomo bwa upinzani bono banyade bakufichwa na ya serikali ebwate mbinu gete yokoni mashirika ya serikali ayuna robono mali ya umma kubiwa mnada ayuna ro amurikiri ko ndaba bunge niko ba mere iribuna engane ni gyogotuba ekidonda su asense ya Kenya
boigo ni ndo jesi gazeti ya Destan ya taifa leo nimrekadena wito Azimio isitishe fujo Ramadhani. Wabunge Waislamu niko bana baboririe abali batete gokorokoro bekana nene Azimio ro moja gukanyake ekarabara koromo mutinyo bo Ramadhani. Uganda inji ya Uganda yapiga marufuku ushoga. Ense ya Uganda bonero nigo wetera babunge nigo ya tebiruna mbago chikore merali na ndegente kingeta keri asense ya Uganda. Aseka sense mende neregetena mungaro atiria shaka madeni ya shilingi milioni 800 million ya utawala wa King. Yono kabero mugabana we county ya Kirivi Amazon King bono na bokora atikita madeni getera kini bono korengana na mungaro niga ene kirina goiko musasa noro akwe orierina chibese jetigitwa madeni nekene na njetigitwe osenjitigiri ayo ndojinaro aeroporta sekaseti ya te daifareo taifa leo iko mono mwanchu mulige nara yo agendrete tu atemirgo gochuteria taifa leo the standard asoboime the daily nation asoboime ende chiga seti nechi nyinge sambuli mbali kolende mangana talikoba mangao taikoba matambe mono korwa sayande nabo kwanyorera egazeti eri bwanchete egere bwesomera senchira yo boikirano kigima tugwakiranga mbia mono ase kuira chinga chao na koligereria ayale asa magazeti na tuako yalete ile buyaigo asenchira yobikirano kigimana bali mwensi magana tutumachi ujumbe musichoke onye ya utera somwa to isoko yeligerere kuikato yesome kolende kolenginga tuara somire a quite number na ende gendera guchituma inwe ekiagera iyo nere mirimo yaitu kuno kworokia nga e company yaino na intu no tolime gose iyo nere bonding ya asomro bili bwenza kebono mambi biemono tetwenda sensemende ye studio kego to kwena ko te torga tuska goji toma usenga iwa kiria kire toma ko te tuska goji go tuska na Ndizi bwanzu boma Gusii. Ndizi TV ubwanzu bw'omu Gusii. Maete chibesa nguru kuchira marieta mange sana. Ekeboko, orwenyi, amagomba. Tunda chinyinga karangeri omwana omwabo. Bono chintunda chinyinge. Make use. Obuojo mutakeire. Skuru chegwiru abana mbatakeire bitabu. Mondongu bware chiri buga. Ikomi kila rituko mondongu bware 10,000. Na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesi mi yao yako genda say baby business number 888090 igori yoga wako ndabagadaye okubeka emya yemo yokai unokubeka chintunda chinyinge chance yao yobugwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchireni kiombe ya PCLB ni namba ya 002660 egosoriye ni yabantu bali miaka 13 guchigoro enyagitari ya World Fit Health Center iye gutoka imbijumu chukisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwere bya twakorere diagnosis boigo mbugwato bokorere bonde buna general consultation okorengwa as laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonke. So na kito kero montachi robisi ito toko make sure nga tuamua device nutritionally nga kia kuirena nga kia guitanga kuruko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida ito gutatoka na conventional medicine tuatumia mariogo akurua sendagira munabono vitamins ama fatty acids
nandi twamanya gutumia amaryo gakurukunga herbal medicine no tole enyumba ya Uhuru Plaza Gabosongo goroba ya gatatu erumu 307A nandi ntubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 nandi ntubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Omurigeria nigugana kugura ibintu byogutumika bwo usikohonia na tumanyitia suragure asobonge bono Uhuru Superstores nigo bakohonia kirigento kiryuganitie aseriguriria kebusani abagusi mwensi ese mwabeta mwariganirwe aiga Uhuru Superstores kontore chindagera temuskari omuchere amafuta chingeni icumbi chichuyus ebisuguti amabere n'amaji y'ukunywa boigo nkoni abali chisabuni chimete na chiriya chechibauda ebibiriti chitishu pepa emeito ebitabu ebirugu by'echiplastic n'echitangi cy'ukubikira amaji igati y'ebintu bindi binge asebali bakwagacha timokumia ekiagera nigo bakonia Iron Roads Jozi amabati emesumari chisimiti chirangi cy'ugwaka chinyomba chiwaya mesh chiwilbaro chisenyenge n'ibindi binge inyuranga nigo bago kubuguria umusigo wikabwo ekero kwagurire nabuyo nabokubeke oda yawo kurwandonsi enseweta mona bange nesimi bawaka ngo bakonya tore sana singenje kera akiri simi amete no akiruru na bwatobo maene bwaena ngo konywa rebintu nigo ngo imukichio de chisyabo na basi chikeshe bita babarikera nande na make sure eoderi naenana customer manya nori gete odo koririki obi nabongo bwakera back na matebi nanyora yoda yao nanyerikire nande na make sure nango nyenyorore ngote matore sana toko batebi ne service yo konyore bindo ni 24 hours ebintu byabo bakoririki babinyorire Uhuru Superstore ngutariere binta satambe mono sauti Nyanza auna kutobwata chi customer wita bange mono chigari chitongo anda chire Migori Isabania Kianja kocha bare bande side ya Rift Kilgoris Lologoria kwenda bare Sotiki Bomet nyongeri chochioda bocha tore twanyora. I am in the customer care management and I appreciate you all customers. We'll give you the best quality services from delivery, from when you walk in, and we thank you customers for you have been a great people in this company. We appreciate for your monies and we appreciate all that you have been with us the entire year. Karibu nyumbani. Banyore asamagacho a JM Towers angina Credit Bank na boigo Uhuru Complex Building angina Safaricom House imeyumu chukisi na bogwa kisime asichina mbichi Uhuru Superstores Limited, the people's choice. Esimi yao nebwatu muchando na nigo itakiri koroiswa gose kobekwe bintebia iliyegenderere gokobo korerie gose aye numero isia bwijisimi na nigo tagete asokore bintebio iliyo chigotume akoroisia eduka ya No Limit Phone Spares and Tools yeri miyumu chukisi nigo bakurwa korio bobwonsi mpabwate binto buna soldering gun, electric cutting glue machine, multimeter, soldering paste, rework, battery connectors, SIM slots, camera lenses, fingerprints, fiber connectors, charging ports, charging flags, power switches, touch screens, complete LCDs, LCD pins, chiriechinke, medium, nabego chirichinene, SIM card pins ejectors, chassis, back covers, gose leads, chispika, looping wire, na tweezers. Nigo babwate chiduka ibere, imeyomo chobo songo, eyemo nigere asamagacho, Uhuru Plaza, neyende, ekabange na tea room, opposite Uhuru Plaza, asamange, akira mainesimi, asenamba, enoti sano na ibere kianda, isane eyemo, enoti sano na ibere, eyemo enoti,
Gusii umwakere Janet esimi ase namba enoti isano na ibere isano na imo isano na isato enoti kianda enoti. No limit phone spares and tools. Ekeruta gitutu arobole muno mumuso bosi bwabantu enchiraneye muyuka Palamax Executive Spa and Baba aigani gokuingirwa chinchira chiya na chiria chigosonana naye tarigoryoka mbabwate massage ekero kwagingirwe na gukorerwa steam bath pedicure manicure gusokorosigwa chinchira chiria chiamagoko ni chiamagoro nkurusia bareri isankwa riria riarabokire na kororekana bobe nkonchoreria bare etukirangi kurengana bunuraganie no bale imeyumuchu Kisii asamagacho akwanza plaza rirongoria kabire asibara ya Kisii Migori highway akena mbeye eliobanyore enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano niseto eyemo Palamax Executive Spa and Baba. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Memono mwanju muri Ndizi TV akarunde to rasense mere yumutimo goto kumauze wakiri ngo cyare tarazo tebi goto tebi yari usengerare goja indi tumayena kwikara se studio simambi ya aboni keri mero bene menga utwanzo zina batekine kone ka tutebya twaza turere na kuru rasense mere studio to suka kyari suka ni gore terwe amange yona rero ditukorera murayibwe senko tarara sorgongo rwa Gusii eri kurigiri chi project birisato inye iga ngwendara sense meri ya kane para ali chikuri ine bunga ya tumasaba ngwendara sense meri ya kigati water project irinda chikuchakia amacha yubene boigo ngwendare asense moya sironga samangana affordable housing abunense meri ya sironga samangana affordable housing project ine county ya Nyamira yuna rondo jumra ibwensa jokora lituko lero no ene tuko lyangyo naenda sense meri ejibaranjire asensemo ya gamba kego grodi abunense meri ya Kisii county abuneri tuko ligoro nindo chena igomra ibwense na arayo oja okora asorgongo rwa Gusii gati ya bari barase serikali ya Kenya kwanza gorwa sorongo rwa Gusii ngamo no mheshimiwa Sekir Machogu oyore mo cabinet secretary bwe mangana bwe semi sironi zoro ne rejive whip National Assembly Sadak Mose ne aiwe getalia serikali bono ne mo solicitor general asin serikali ya yense ya Kenya boni gachava nyakundi ne roro mo bunge bwe godi ya romo bunge ebwebunge ya Kitutu Jaje North ni gare UDA National Treasurer na ewegetari kirinero karikogaja enibo ya gyama kya UDA Vincent Omanga ne rore alias Cabinet Assistant and Chief Administrative Secretary as wizara ya Interior as Vincent Kemosi are asense meri ya Chief Administrative Secretary asense moya Trade Jos Mangi ne semo ya Foreign Affairs Walter Nyambati ni gare Germany ya GDC ekerotoroje na migosio gamba aegwo chia se kyombegeri ya Kenjin abungati yaba usibali banya ibitali ose chinsemo chia meremo ase serikali ya Kenya kwanza buya sana inyoranga ekero muraibwense aguchogwika asorgongo rwa Gusii ntwaroche abarai korwa asorgongo rwa Gusii bali babulete birogo mbabwano embali bainga ba former MCAs mbe sokia na gotebanga nigo bali tayari mono ase okomwaregania Dr. William Ruto ekiagara no muraibwense ondebwense mokenya ondebwense Gusii ondebwense ara andansia sale nale tayari gosigo ikabe tayari nchuko mwaregani oyo tali magani vivi oyo ne president yense ya Kenya na ende yone privilege ekiagera chikaunti nyinga tarata alira na gucha kuigora magendero au igo bonoro ngoro Gusii twabere negesio thanks to the homecoming wego yo mwaziri Ezekiel Machoguli tukulyankyo nera chakwira nelia ngambi yamona ekiagera umuraibwensa mwinyorete buno mu Gusii buno mu Kenya na komwege tali kiengencho eyo agendrete go gwikira na sense ya Kenya nende boya kartotikaleta se ensemo yechi semio mto Brighton litukoli gorontwaro che committee liye bunge eteneta mangana
amangana yechisemi mbaumira ndeta sensemo ya Machakos I guess karubaga ndeta kuligereria ngaine amatemwa 2022 na kiarenge mangana yo boibimbu atebekanete mbuarengo ekiagera bana nigo baitete mono with flying colors tumetinki barachi banyore kurwase obolingoli obu kurende negendete gwikirani obolingoli bwabo boigo omorai bwense litskoli ankyo minto Brighton ekera kurire amangana ye homecoming boigo na tarire ensemo ya kuria asenara igore chi project mbali igo mgeni akikuja mwenyeji anapona gento tobwanira teno kumwaregania kiagera ayuna maya namagendera nara ayo tuganitie bona abantu bakitutu masaba uyino mogoko ekero bawicho kuigorerwa chipara gete abantu banyamiro uyino mogoko ekero sirunga bararore nganki kiwenete kubikwara no nyene industrial park na ruchenga amorobuli noro no genderete na inturende buna Kisii ntogo gete kiagera keragocha taligocha munumumo ayuna ara magendera tuganitie kaiteri tuko dia chuma mosi na dia enda sensema ya kuria na na sensema ya taranganya jisemo chiri kaiteri tuko dia nkyo na bara bisi akiranda sorongo ruagusi gori tuko chuma mosi na dia atari go sensema ya kuria chukumira na barai penseme yo ya kuria mate go bono ko tarara sensemo ya Kisii Kisii Nyamira na Migori bono majigora na Migori bono ngo bekale na nero kumete Migori ngorara bale sana alia buna teri na sensemo ya Ruo Nyanza nigo bakabanya Nyanza wakendo jana ba otena batagete county ya bo kuri west kuri south ya kuri east batagete county yabo enna barabu barigere na ki bago konyeka bune tubwate medwade ne bakumigumona sensemeli nyoro bune down de babwate medo seround mbabwate mo senata lakini ngorigere linde round mbabwate mo senata mashare machage timedo simbabwate round yeye bawate ne bakumigumona ne kurwa sensemeli ya Ruo Nyanza abono mura ingwenda karoro hende nere bachikora re miroberio ende ebire ena romuntu nara all right gukwana kwaninge ekardo tikarda sense orongorurwa kuria ometena barabuo mbaya sogete sana kulira no ne chipara mbabuati no ene mebwate lami ego ne taro yumara ibwense ni uponyaji kwao na barabuo simbarole para yelami na chinsema chinde dia tusemeli na baramukora bale amaya ye serikali anne kero kira serikali aso ya kole mirumuri yae buni mete kiro morobiri mete na kiro montora bade mirubiri yae mura ibwense na bade mirubiri yae na kia kurigire bana na romonto magakubona asensemo ya affordable housing majumondara ya mwagi buna Gusii ntota ke tutware affordable housing yatutake tutware industry tutware miroberi erali kabanta bangi haba ekinyombe njikwagajwa chichikorika njikwagajwa koranga noyo mnagiwa na affordable housing ejiatakere kwa na chitown jijine na jinera kinyamira niyo totakere tonyore amangana industrial park gose miroberi ende edira konyi county kera kisia abantu babayomba na abantu baerete konya kwagaja jisaiga chiabo bono dende baende to kwa jisaiga chiabo iwe oyunere ne kerengere likiae alikuwa ulibaga akwane ne president nere na bali kubika mangana yego ayo mwanchu muligereria nki kwaro cha kumatebyo omo president bwense ya Kenya onya ndiri kwanyora libaga amonere egentora amatebikira be ye faida ase liroba lya Gusii tomere kerengere likiao wetera se namba yesimi yore gabo ase TV yawo yo mitopreto niko yekwanale abange mukali gotebanga tumuri konya rabya igoro gabo kolende nere yo ere gabo nabo igo asensemo ya Facebook ntori egalia live nabo gotolikere kerengere likiao nga aye kware kwa wali bagano yene daike ya moibere inkeke ekia kware gotebia omorai bwense atokorera intubu n'abagusii tigatora kwana buna bagusii kiagera no rogongo rwa Gusii agocha ekenege ntugia ito inkeke kware komotebia atoikiranire ngoenda twenda utumbo ujumbe withira si namba erase screen igorabu 0792192834 ine namba yesterday konyora semambi yabonika senjera abena sabemanda tutumachi SMS nuko abaislam bonds pia sibale yoto kwa sabera matani ngia asimo berete keromo shereke omutinyo yoido moshereke buya nandi no mwabori amandamana nyaraka otenenwa andoroje bakurawa na Mohamed Hali yoro mubunge onyali na odete na gakie bazimiro moja bale gosika abaisilamu nabo barabatika barakora imirimo yabo barasherekea litukeri nabo yariko babera buya asinjira yabe niko abasilamu bonse simwabeda yoto kubaganiri Ramadhani ngia
ase sherehe ino mwenderete ase njira yaben. Asante sana chindugu chaito twabaganire buna Ensakia happy Ramadan uyu no mutinyo inoro yubwengenjo korengana ne dini eno ye Islamu ende wika osiku ekiagera okonyoranga no mutinyo mochenu sana meto sana liba kuengata bagusabanya sawa bo kabisa igomba gwendete baye gwichinga kitinyororo ntumaitinga na kiazmio ego chakoire ngane yega ekiagera mbabo lite maiso marore gazeti chatebirega igamba kaneti utulivu egere baikiranie chinse baikirania masababo na gukwana na nyasao bo chinga kichi cyumutinyi omocheno genda gutulikire ujumbe na gutumanyanga YouTube bwaterete korwa na inde mbarabyabo kuganiria ngabasangamo na into gwikachikorga chinsa isato igekarto ganda tukunya gukwana tuli no kwena nga wakili nari nchira gocha unless kende kebe amanye gutumanya ekara aise gocha na boto kogendera rioka kolende asebona ni intwe amonaye gabo ase enka ya uchujumbe cheno twachirode chakire gocha tumaye andonsia asoberete ekiagera ntuyerigiririe kemma bontiria te anu alime yomoroberio ri maranera te anu alime yomoroberio baadana bato endere tutubate ase mambia engie kabisa no maraibu ense baganyende baigwe narari abwate ase erogongo rwa Gusii korangana na abege dini ya Islam Ramadan niyo eromotienyi omochenu ase ogosasima nekero bago study Qur'an mano na mangana yogo saba na mangana yokwengata Ramadan yeni gegochi yaoka ekero ba motienyi motienye keroba egende bna Kolan nini goyanya te ko bari field no mabani Mohammed keroba go enjoy celebration tiabo asinjira nekroba ko pila isano mbo wajibere isano bakulilia torkonyo romo Islam na baro go toera mono una go romo Islam na bogo tumanyina mangana yege ya Ramadan ningi asobugale na ko romo Islam na boto dena motinyo mu aja kirino rulio maitebna bakristo mbakawate Easter mbakawate Easter Monday na Good Friday na Easter Monday na baro dena barabu metendiriye so aba na diriyesa ba mbetwe engakie yo bono na kitu de na Ramadan mbona bagoto tabina rendera Ramadan ningi na koromo Islam kyarma eten to bada Islam to bada Hindu to bada Kristo ina koromo Islam na bagoto Ramadan ningi montomanya rende na omayanga Ramadan ningi na karabono na ntoko mayangi mogo chengera anene kera ndimo ntoko mayamete kire dini ya una ba Kristo bada Easter na Good Friday na ntoko manya buyana ningi ke moika mwa chengera maitebuna aba Kristo babe dini yege Katoliki babwate Quaresma use Lent babwate amaguru yo kwengata na into ba Kristo be dini ya Adventista into bwate amangana ito karoto kwa mangana Pasaka no kwenganta bo igon kororo na aba Islamu na ino Ramadan na mokora tumanyia sobo ime akeigo what a brief background nga Ramadan month inkie minute boronge gasenje no baranya to kwano yorenga ato kwandire the opposite kulende palimora bategereri sheikh mongwana naro musani ogusana kora omo Islam na amanyita mangana ya na mogotumanya ase tokobeka bugeka mwato gorore kiagera talibionsi toramanye no man sana island na konyoranga kwa kwanire mnitaringi iko gendera gututumira ujumbe bali mwensi muraso murubulio MC Bajela 003 agoteba good morning asante no alime Senator Mumanyi Nyariki agoteba morning bwakire gaki bwakire bya Senator Mumanyi bya maraso gutuma ujumbe ya Claudio Nyakezi nera agoteba good morning Brighton na Sara niko ndani kyango Mumanyi agoteba ngano alime atebyo mungwano korwa isanya tundu musongo ngambyo mona soko mukwane gwetera Ndizi TV okenye Dismas nere no alime yomorobelyo agotebanga no ali na intwe guika omoelyo ogenda utubwatia semambi yaboni gatutumira ujumbe ya nyene goja studio ko esoma na botoko na Sara somire yo na botoko esoma asinjira ya abene na radioki nyejwaya na te ano alimi yumurobere yo te ano murai wense tigaje ikegera utara yo no romogoko bwense meri bagutara tiga tutige amandabano tubwati murai wense kegera matuko na make asoire obisio indi ukera tena atwaro tigo murai wense ara koremeromo ekiara na matuka makaso iro bisiera de iro ya mandamano taria maya
asense yeito ya Kenya kiatoro lino none byombo bya bari bya mochiwe abantu base tibung mabwa bere roji amatego nyakorera jire mu gusina rozi yatega usiru mabwa ko asense media keroko mwana umorki wa university ya Maseno ikiara none abana mbabwate kiririanda ndomana kanande baraje banda mandamano litukure Jumatatu ekara abantu ba umuntu innocent usiru mabwa asenjera yobo tutukanu wano metekero munyanyimbo no lyokote korege abano nere cyane te asengoro yaye kero abantu baenderere kurumbya na kodera mono na kugikirege korwekyo ase ense ya Kenya wiya kigima umwanchwa umurigereria kera togendere teiga gendera gutumanya ali azore na ende inki ogokora chinga kitoganyete tonyora lichibu amangana aramadani kolende buno yo mintake beka na bere go bunankagerete ngano mutie nyumu ya no mutie nyumu umuchenu buna gwakibeka okoba ase Islamic calendar okoba observed na ba Islamu worldwide in fact tari Kenya yoka aba Islamu ensengima ekero bakwengata bakora masavo nande bakora reflections asa mangana ye community yabo so it's all about fasting it's all about prayers na mangananda mange ase dini ya Islamu buya kabso manju moreri bona buno to ikomweri obwe bumuroberio yo asitwa kwanira mange karona rena wakiri osoire se studio ende tujukuba bachikukwa na sara igoro yene chikurito bachikogendera senjera yabene kabisa bono njeni ongo sukakego mbairi bagari yabe karuto jena chiaragire je kemeronge tano asense yemo yabono mambia igomba bwate birwaju kwanira manga semambia bono to bachikubwati wakiri Jochmo ngwikara bari bakwana sara mange njebone gasya nugo suka ndorenga ki bakwebanga egotoskene on Ndizi bwansu pomogusi wiyamono kigima tokoirana wakili to Shadunda shanguka ndani ya mjengo tunashukuru kwa hiyo igobone beka anga maboli ali mwabwate abantu bandi mbaro mwimanyete mora TV ino mwachi tembaka segeta seni kia Ndizi TV bagani mbale na nyora juziga ango chitoro kwa na mange na wakili ikaranso ike Pauline mongwana gete nebire lieta abamwe kase studio kondigia papasli asengencho ya wakili gobona ikaransa moike na chikumurikira aliye mubwata semio ya ino nyamuko nyaigu kabisa na bomo kumurigia in person gobona mbiyamona so mbiyamona nande mbori wakili gorona namoro jasigete akero bale masumuga banale nge function gete nere nare ngororo kero bale nge kumbigete gya chageta mangana abo yemirobiri 5 strategic plan yemirobiri 5 ba jokora se county ya Kisii kubwaterana nebyombe bindi omunaro chugwa kiriro ndime tuze nandoje kana boko mungwaneri odena namoroje totebya yuna mangana maya igobona tobese kusko mwancho murigere aye nabo ngwancho tiganda skaka igo toskene on Ndizi wansu pomogusi